Cynthia Bernardo, Lansang Basco family, Apolonio Batan, Valencia and family, Edeline Joy Soliman and family, Castro Laksamana, Castro Dorado, Castro Nalus, Gertrudes Sangalang and family, Renato Judita Dizon and family, Angela Soriano and family, Veron Anthony Galang and family, Roberto Santos and family, Sani Pagyo, Gloria Olano and family, Rosel Villanueva, Rosalina Navarro and family, Lorenzo Bagsik and family, Dennis Enyoli Pineda and family, Nico and Kim Pineda and family, Dale Jess Joaquin Pineda, Puring Miranda and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dali Saladila and family, Risa and Del Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Rosel Pineda, Eder and Aniel Dizon and family, Ryan and Tengkaladjao and family, BGC family, JP and Teo Yoswico and family, Julie Ann Miranda, Vince Manyalak, Sedi and Ena Saladila and family, Risa del Mendoza, Mapi and Siem Dongko, Miko Manalastas, Romel Pacho, Pacho Motor Parts, Mary Jean Pacho, Gladys Garcia, Gerald Garcia, Graciela Marin, Gilbert Garcia, Manolo and Perlita Lopez and family, Joan Marty and Maribet Lopez and family, Maria Nazareth Lopez and family, Elena Bacal and family, Raimundo family, Renalyn Morga, Crawford family, Janica Morga Gabarda, Romy and Bibi Layug, Yutok family, Valencia Marebo, Morga family, Vicente and Priscilla Marquez, Alice Dueño and family, Severino David, Frank and Net Adviento, Corazon Cuellar and family, Rex and Prita Villanueva, Danaison and family, Tanueco Enriquez and family, Patricia Sabinian. Para king Aldo Quebetano sa pinakaligagan, Virginia Salunga. Para king kapag nasanang Richard and Chona Yumol and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Goshiang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Miss Melvin Sumalo and family, Josepina Rica Fort, Ding and Tess Buko and family, John Paul and Aimee Buko, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Romeo Nelmida, Mr. Parsa, PM says Serapiel and Sidriel Hamoy, Marie and Michael Hamoy, Abelardo de la Cruz Jr., Nilo Monte Gugo, Aimee and Shin Monte Gudo, Femi and Ray Santos, Aurora Donca and family, Roel Bison and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Josephine Guevara Gozun, Cheryl Pintin, Dina Santiago, Gabriel Angeli Lopez, Ian Alan Constantino, Dario Abawag, Carmelo and Erlinda Vicente and family, Corazon Saldi and family, Sarah Lian Pasyon, Vince May Ali Katakutan, Eileen Katakutan, Edith N. Yuto Yoshida, Eric and Erin Yuna Laksamana, Jody Conpunsalan, Sunday and Led Basilio, Ronald and Jamie Puno, May Sunido, Jairo Seng, Rogia Enriquez, Raquel Endo, Rowena Nano, Cindy Cadag. Para king malawang kabaldanaan ng Macbeth Torno, Edith Mercado, Mary Ann Elmida, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Pio Sky Corok, Venancio Adan, Rosel Pascual, Luz Navarro, Teresita David. Pangagitala po ding Kaladwa dari Melanie Mirasol, Corazon Mirasol, Juan Mirasol, Paul John Shields, Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose Encandelario, Jose, Monsignor Norberto Coronel, Constancio Escolastica, Lucia Dean, Lucia David, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas,
Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tobiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vicente Benavista, Luis M. Pitang Narciso, Rosita Pagio, Godofredo Marpa, Irishel Mercado, Vicente Sarmiento, Rene Sarmiento, Crescencia Sarmiento, Gabriel Coronel, Emilio Dunca, Antonio Dunca, Amelia Giao, Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Edita Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Javier Intal Sr., Loretta Intal, Rodencio Dizon, Teodorico Martinez, Jonel Aleño, Natividad Manalili, Emilio Manalili, Elsa Manalili, Jovita Laison, Hermenegilda Cunanan, Ernesto Palacios Sr., Narcisa Palacio, Magdalena Rafanan, Jorel Palacio, Jesus Miranda, Joanna Carmona, Danny Nulud, Dominic Mercado, Tito Saldi, Justin Newtok, Isidro Vicente, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Alejandro and Lucila Pimpin, Esmeraldo Francisco, Ernesto Dalina, Rigidor Dalina, Benjamin Dalina, Susan Francisco, Serapion Lasatin, Ana Bolena, and Guillermo Lasatin, Antonieto Esponila, Alfredo Lozano Sr., Macaria Mangulo, Narciso Praido, Teresita Hober Vanessa, Rene Praido, Rosemary Villanueva, Jose Villanueva Jr., Jose Villanueva Sr., Julino Adela and Agnes Basco, Arsenio Bacal, Melanio Garcia, Patrocinio Garcia, Roland Garcia, Carlito Garcia, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, Efren Cano, Marcina Turla, Lolita Turla Victory, Graciano Turla, Yolanda Adan, Eva Asahar, Rod Navarro, Agustin Tongol Sr., Luciana Yutok, Carla Cristina Yutok, Erasto Aquino Sr., Ros Aquino, Masaji Yoshida, Oscar Katakutan, Jeff Katakutan, Lisa Dizon, Efren Enriquez, Carmelita Isguera, Francisca Antonio, Abelardo Antonio, Jeffrey Antonio, Bioli Cruz, Weiner Nepomuceno, at ding maldang kalado ang mga kailangan ting pakalulo ng Ginoo. Ing magmisa tamo po, Reverend Father Rafael P. de la Cruz.
gining pa. Panginoon anak, Panginoon Espiritu Santo, Amen. yung grasya ni Ginoong tayo sa Kristo, yung nagudan ng Diyos, sa naning Espiritu Santo, manatili kay kayo. At kaya antimo rin. Masayang Pasko kay Kongan. Masayang Pasko po, among. Na ano, dapat mailita ang maili. Pasalamat tamo kay Diyos na ating Pasko. Waling kalam na nin Diyos hanapin ng kanta. At magsaya tamo, uling makasigurado tamo na ating malugod kay katam. In Diyos mismo, kalugura na katamo, ang kaketang pikalubne, in Diyos pa, in kabubugtong ng anak, kay katangan. May itong yung regalong pikalub na kay katangan. Kapatid, di mga pamagsadya tamo, kaniting madalamisa, nga nakantala pamisyon na may kasalanan tamo at manyatang patawad. Yakastam, yag na nagnaning kapanisyan, magumpisal ko. Kin Diyos amayubayan tuto, at kaya kayo kapatid, uling may kasala kong dina, king isip, amano at dapat, at niyalawang kakulangan. Uli nita, ipanagkapukok, kan Santa Mariang Kapilan Mambirhen, karin sa belang anghel ang Pon Santo, at kaya kayo kapatid, ingi panalangin niyo ko kin Diyos aginuta mo. Kin Diyos, may payan tuto, pakalalwa na katamot, kin pangapataw daling kasalanan tamo, dala na kataas sana, king biye alanganga. Amen.
lain tam. O Diyos ning lugod, paring sabla, ing dalumdum, linaganap, kiyatu, dinina ng dalan, ing masala ng munag, ning kakangamanong mikataon tao. Gaan mo kayang meto nga balayan, niting sala, at tapat, king kakangamano, ban dalamiya, ing kakang biye, king yatong manenaya. Pagkalub mo iti, kapamilatan ng Kristo, ginumi. Amen. Pamamasang iba't keng libro ng propeta Isayas. Makayamayang tatangalan, itang talapamalitang daratang daralan, karing kabundukan. Magdalang mayap a balita, ing balita ning kapayapan, magdalang tula. Ipabalo ning tagumpe, at sabyan na king Siyon, ing kaya kang Diyos, Ariyo. Detang magbante keng syudad, kukulisak lang miyabe-yabe keng tulara. Akakit da kareng sarili rang mata, ing pamagbalik na ning Ginu, king Siyon. Mangnisak kayo keng tula, miyabe-yabe kayong magkanta, ikong kakarin na naming alasak, ning Jerusalem. Pamatulanan ning Ginu, ing balen no. Diniktas na ning syudad no. Gamitan ning Ginu, ing banal ng upaya. Iligtas na laring may malen no. At ing mabilog ayato iti. Akit na. Ing amano ning Ginu. Salamat kin Diyos. Tagumpaning Diyos, ikiting sablang tao, ninyato. Itamongan po. Ing tagumpaning Diyos, ikiting sablang tao, ninyato. Dalitanan niyang bayong dalit, ing Ginu. Uli ning makapagmulala ng depatan, king sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe kayang kimtan. Ing tagumpaning Diyos, ikiting sablang tao, ninyato. Pisyag ning Ginu, ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas karing bansa, pepakit ng tune. Ing pangako na king balen Israel, na kelingwan. Karela, mitmuyang lugod, ampong katapatan. Ing tagumpaning Diyos, ikiting sablang tao, Ing lugod ning Diyos, ikit ding sablang tao ning yato. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yato. Puryan niya kambering dalit, at kulisak ning tula. ing tagumpaning Diyos, ikiting sablang tao, ninyato. Dalit kong kapuryan king Ginu, manigtigan kong lira, tsupanyo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kong bitmong tula, king Ginung ari tamo. Ing tagumpaning Diyos, ikiting sablang tao, ninyato. Ing tagumpaning Diyos, ikiting sablang tao, ninyato. Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna,
king dakal at miyayaliwang paralan. Migsalitaya ing Diyos, karing kaya katamong pipumpunan, king kapamilatan daring propeta. Dapot kareting tauling aldo, migsalitaya kaya katamo, king kapamilataning kayang anak. King kapamilatana, lelanganin ing Diyos, ing meto sikluban, at ing anak, yaing tildwanang talapagmana, king sabla, king kapupusaning panahon. Yaing maslag ng sala ning ligaya na ning Diyos, uling ganap ning kawangis, king kayang kadyosan. Yaing mamantini, king meto sikluban, king kapamilataning mayupaya ng amano. Ngening alinis na nalaring tao, king dungis na ning karelang kasalanan. Linuklok ya king dani ng wanan ning Diyos, amayupayang tutu karin banwa. Nung makananong ing lagyong binye ning Diyos, king anak, lalagpos siyang epalak king lagyo daring anghel. Makanyanyang makapaigit epalak karela. Kapilan man, napasinabi ning Diyos, king kanino man karing anghel. Ika ing anako, king aldoyti, meging ibpamo ko. Ni ena naman sinabi king kanino mang anghel, ako ing maging ibpano, at siya ing maging anak ko. Antimurin, inyang malapit na niyang itubod ning Diyos, kaya tiking yato, ing kayang anak apangani, sinabi na, sukat deng samban, ding sablang anghel daning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos, parangalantaya po ing maya pabalita. Ing metungal do banal, daratang iya kaya katamo, miyako Kenny, ikon sa blang bansa at samban niya ing Ginoo. Kingaldo iti ing meto nga maulang sulu, sinlagya king yato. Ginoo manatili kay kayo. At keka antimurin, Mamasa king may babalita agpang kang San Juan. ligaya keka o Ginoo. Bayuya melalang ingatu at tune ingamano. Ingamano kaya gumne ning Diyos. At nung nanuya ing Diyos, ingamano makaya niya naman. Ba't paking kamumulan, ingamano kaya gumnane ning Diyos. At king kapamilatan ing amano, lalangan ning Diyos ing sablang bagay. Na naman, ing melalang alang napalyari no nemo king kapamilatana. At siya kaya ing biye at iting biye iya imigdalang sala karing tao. Sa slagya ing sala king karalunduman at ene adaig ning karalunduman. Ing amano ing tunay sulu adaratang king yato ban munye sala karing sablang tao. At yun ing amano king yato dapat ene akilala ning yato agyaman ing yato lalanganin ning Diyos kapamilatana ning amano. Nilatang iya king sarili lang balen, dapat si Quilder ing kayang kabalen. Makanyan man, karetang tinanggap at meniwala kaya, pikalub na ing karapatan maging anak no ning Diyos. Maging anak no ning Diyos, king kapamilatan ning daya, o ning pamitan ning laman, o ning dapat ning tao. Yung Diyos mismo,
ya ing para. Ingamano, may gintaw ya, at may kayagum ya kekatamo. Ikit mi ing kayang kamalan, mit mong lugod, at katutuan, at kamalan, ang mga intulod mong bukod, king buktong ng anak ning igpaha. Kapataring may babalita ning kekatamong kaligtasan, Kapurian keka, O Kristo. Pakamalan na kapatid, ngila tayo sa Kristo. May itong kareng balo tamis tong Pasko, yung tungkol kayong regalo. Siguro, abuklat siya na rin regalo yun. Nano yung masanting yung diling atanggap regalo kayong biyayo? Recall you. Ako balo ka eh. Nano yung tinggap kong may nga pamulala ko, may pakirot ko. Balo yung nano ya, sinturon. Belt. Po Pasko yun niya, graduate kong grade 6. Pota bala. Grade 6. O kasi potang anak ka, kasimpe ngari, potang salida kang pantalon. Itang sukat ng pantalon, pakaragul de. Baka nita gamit mo yung maluwat. Uling daragul ka na. Napindang pantalon mi, nakalatoklip. May nakatang graduate na akong high school, susulod ka pa. Kahit namin, ako meragul agad, Ako meragul. Meragul ko po, first year college. Bala ko yun ako dagul, Ating late kaya, growth, na. Bala nyo, bakit tayo kuha kalingwan? Yung inaus da ko kayong stage. Yung graduation po, kanita kayong Holy Family, kayong pisamban, kayong altar. Wala pa, pusing gym kanita na. No gagastos, kaya na pisamban. Diyan pa naman yan, ating graduation kay pisamban. Yung inaus na ako lagi, uling maluwalas yung pantalon ko, uling ping oversize siya. Tatalang kaya po yung kakong pantalon makanyan. Ano nitang teacher ka ko? What is happening? Makanya na. Tatalang kaya po yung pantalon ko ako. Binukyat ko king altar. Balada, masakit ko bitis. King wakit ang certificate ko. Baluan nyo. Yang kuhuli ko bale, buklat ko rin ang regalo ko. Itang siping mimbale, regaluan na akong sinturon. Yung pagtaka nita, ang gayan huling meten kuha ko tang. Ikit mo kung sinim pa kayong stage sa ako. Isip, balo, kabun nating sinturon. Nakapagtaka na. Uling kailangan mo, yapin swak yapin kitang pamangailangan mo, ing regalo. Manibat ka nita, ako, magtaka ko. O pating Diyos, balo na yung kailangan mo ako. Bala ako milagro Ito say, ako, milagro ata ako, in a very simple way. Deng makwalta, masakit lang regaluan. Deng makwalta, masakit lang regaluan. Munta na ako kyan na. Kung sanay kyan bala ko, kaya ko Bala mo, rockstar ko Munta na ako kyan kakong kuweba kaya masakit lang regaluan. Siyempre, makwalta yan. Di namin pamanglo, di namin imalan, di namin sapatos. Na nakamasikaso na. Not unless di namin branded. Puto, pero di namin branded, itang fake.
Si Yang atu ko po Dolores, diyan pong Paris Council member ka rin. Kaya kalan, milyonaryo la po. Mga kwaltala. Yan po tang datang yung Pasko na, kaya regalo ka rin. Di ako. Magkasakit. O yung misan, sasali kong aslam, kiniking baliti. Kaya na. Yung aslam po ken, tutuyang aslam eh. Tutu. Kalita ko mga balo na ating palang fake yung aslam. Kaya ka lang fake nga yung gagamitan tam. Gagawan na mo. Ating mong chemical. Na. Pero yung tutong aslam, mal. Yung totoo, magtaka ka. Sinali ko pa mo kayong press option. Ano, alinan. Healthy option pala. Aslam yung coconut. 175 yan. Makaya niya. Tutuya. Kaya rakalan sa mutanan ta. King baliti. Ali, at niya pang ausan ng balang marinat, king lalam, mother at niyang mother man. Nisali ko rin, namang, ala na pong aslam, gisa ng Congressman Tarzan Lasatin. Ano ako? Sili na nga po ngayon, pigregalo na. Pigregalo ka rin congressman. May pakurot ko, congressman. Aslam ako. So, ako naman, the following year, magregalo ka rin makwalta. Tunggal galon na Islam. Baliti. May reserva akong tambing. Pota, una na akong kaya. Lasatin. Pota, una na ako. O yan, ha. Binalot ko, makabattle, binalot ko masanting, rapper. Kaya rin makwalta, pindinan kong aslam. Wala akong balong regalo. Kasakit regaluan yung makwal. Nano mo, o yan. Namo regalo mo ka rin. Pero, yung dininang ko la, kay bataning Mapi Rinaldo, paano manda ko? Hamong. Salamat po kay aslam. Alang makatagil kay aslam ay ninong aliwa ako, ano? Alang makatil-til kay aslam ay ninong aliwa ako, ano? Pakamalan din ang aslam mabinye ko. After 1 year, among, ana. Ala pa pong aslam, ana. Bakit? After 1 year, kanya pamigisan itang aslam na. Alapin makatagil. Pasalamat na mong, ano. Think of gifts, regalo. Then kaya impeka simpleng diling regalo, it becomes the most important kind of a gift. Pagmasta nila. Simple, mo isip-isipan. Itang belt na isipang kewari. Makanya niya kawulaga, kanako. Uling kailangan ke ing sintron. Nung wari, lumakad na ako na naman tatalang kay kakapagtalong. O yan, Baluan niyo, talking about regalo. The first gift is not actually makabalot siyang masanting Christmas, Rafael. Not the three kings. Kasi sabihin na rin ang alawa, yapin pong magregalo tamo, yung datang alungari, magdala lang regalo. Nang regalo na, gold, frankincense, and myrrh. Hali ako. The first gift is a person. Makabalot siya kayong metong alampin. Ing ginutahin sa Kristo. Kuiting minunan deling regalo. Ing migregalo wa piring Diyos sa ikpatam. At alawayang klaseng regalo because He is the only begotten Son of God. Bunin sabihin, yakabud binyene pakikatam. Begotten. The only begotten Son. Yakabud binyene. Ikayo, yakabud ay biyaya. Nung ating kong anak. Yakabud. Pigkalub may pakaring aliwa. Can you do that? At iko po nga kaklase kayong seminaryo. Yakabud anak da. Father Moises Andrade. Balo kayo. May tene po. Napi niya, malali ko magsalita about him. Yakabud anak da. Putang Domingo, datang lang rin pengari na. Lalawin ko ang makanyan. Pagmasdang ko la. Uling balo ko na. The only son. Pikalub nepo.
King Diyos, sing kayang anak. Na pinaganak ni uling, giyawanan ng Diyos ito, the only begotten Son, the most precious person kang kayang biye, pigmaymut kay katamu, binyene kay katamu. May tamo kasi gusto magregalo tam, sagulim mo. Nung kari kumakamura ken buy one, take one. Buy one, take three. Siguro mura ken king happy go. Tabayo ken advertisement Wow, mura ka. Mumurahin tam. O ng Diyos, the most precious, kaya pigkalumne pa kay katam. And that is the first gift of Christmas. It is a person. It is a presence, not a present. Hanapin na kay English Sabi ka presence sa point present. It is a person. Yapin ating Pasko. Yapin masaya tamo uling ing regalong tingkap tamo, makapagmula lang regalo. Mo isip-isipan ng pagkalumne ng Diyos yung kayang anak kaya katamo. Ing peka maulagan dili, kung biyera ng tao, binyene po kaya katamo. Eta maswelo ka niyan. Anyapin, the story of Christmas is still the story of love. Love istorya po. Nung mga nanakatamang kaluguran ng igpa, makayan tayo naman sanang luguran. At itang lugod ay tapigalum na mapin yung panibatan yung kakatamang tula. Malo nyo, ing pekamasayang diling tao, aluay tang magbibye. Tang bibye ka. Yung masayang diling tao, pinitang atin niyang tantanggapan. Atin niyang tatanggapan. Ito yung masayang dili. At itang tatanggapan ng ito, balo na, itang tatanggapan na, it is a gift coming from a loving heart. Tutuyang regalo. Dengalawang tao, mamaya lang regalo. Kung yung mga pilitan la, Pasko niya na. Dapat dinan kayo niyan. Ulit dininan ako. No. Tayo mananwaran ng Diyos, anak. Pikalumne kaya katamo. Nakailangan ng maging tao yung Diyos. Nakailangan. Pero uling kaluguran na katamo. Biryana po. Ing pagkalumne kaya katamo. Ing pekamaulagan dili. Ing ginutayan sa Kristo kaya katamo. Kaya dapat tayong masaya at matula. Uling makasigurado tamo ating malugod kaya katamo. Makasigurado tamong kaluguran na katamo ng Diyos. Ing taong alang lulugod kaya, peka malungkot yan diling tao kaya tikingi ato. Wow, peka malungkot yan din. Akit mo rin maglaseng po. Bala mo itang makamulala. Itang alalang gana kembye, uling alang malugod ka rin lang. Alang malugod. Deng makpakamate, isip man da. Ala nang malugod ka rin lang. Ako sa nung may busted yun. Ala na dugma. Nano pa mo? What is the meaning of life? Anyapin, mag-suicide yun. Pero nung balo mo ating malugod kaya ka, maswerte ka kapatad. Bakit? Hulingi kayong peka maswelong diling tao kaya tingin yato. Balo mo, kaluguran ka ning Diyos. Balo mo, na anak na ka ning Diyos. Balo mo na maulaga ka kaya. Anyapin dapat ang masaya, ngayon aldoyti. Uling ating Diyos ang malugod kaya katamo. Talakad ko po yan. Sasalpantaya ko, Kin Diyos, igpang mayupayan tutu. Di na lang kimbanwat iato at kang Heso Kristong anak ng bugtong aginuta mo. Pengagdik upayan ng banal na Espiritu, mibay ka Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pa ako King Cruz, mete at mikutkut, tinipayak karimete.
King katlong aldo, sinudiyang mebye, pepeta sa banwa, makaluklok, wananin Diyos, igpang mayupayan tuto. Ibat ka rin magbalik yan ng mangketi, banukom ka rin mabi ang pong mga mate. Sasalpantaya ko king banalay espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamasamak ding santo, king pangapatawa da rin kasalanan, king pangasubirang meding mete at king biye alanganga. Amen. Ing Diyos kaya betaya kang Jesus, kami ning margulatula at kapanalikan, manalain tamong kang Jesus sa ginutamo, at nga tamong sumabi, Ginoo, manatili kang kayabemi. Ginoo, manatili kang kayabemi. Para karing magmasusing mitmong tula king Pasko, pasalamat taking Ginoo. Para karing emanakit tula karing karelang pibale-bale, kaya kabaning Pasko, manalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kang kayabemi. Para karing anak kamatulang yeni, pasalamat taking Ginoo. Para karing anak amanaya king karelang dake king kamulub at saya, manalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili ka king kayabemi. Para king sablang pamagmalasakit, magdalang kapayapan king yato, pasalamat taking Ginoo. Para karing bansa, ang gangeni milalaban, manalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kang kayabemi. Para king kasalpantayanan, amiyabye kaya katamo, pasalamat taking Ginoo. Para king mas matinding kasalpantayanan, amitulak kaya katamong munye lalong maragul adake ning biyeta mo kang Jesus, manalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kang kayabemi. Para karing kainakan, amakibalo kang Jesus, at ating kapanaligan, pasalamat taking Ginoo. Para karing mag-alinlangan, at makibalo king karelang pupuntalan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kang kayabemi. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginoong Jesus, mananasanang ing may babalita, metong ka kaya kami, magdalang kapanalingan at tula, karing dakal, etarianong lugod keka, akapatad mi at ginu, manggaman kapilan. Amen. Joyful and triumphant, O God.
Sing, all ye citizens of heaven above. Glory to God, glory in the highest. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Praise the Lord. Manalain tama ng kakot kekain daon, matanggap lasara pa ng Diyos, ikpang may pain tutu. Tanggapan niya sa aning Ginu, itindaong karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, may pain tutu. Peki kasundo mo kami, keka niting magligtas ng obrang Kristo. Mananasanang ingayin mi, king aldoyti, ibayan na, karing puso mi, ing pikakasundong ita, at makaibiye keng ganap, akapurian keka, hiyadman mi, king lagyo ng Jesus sa ginumi, Amen. ing ginumanatili ke kayo, At keka ang timurin, yat nayo rin puso yo, makayat nano king Ginu. salamatan tayong ginawa Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid yung pasalamatan na kaparati ng mga karino ikpa, Diyos king alangang alabos may paya, kamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. King aldoyti sinlagya, ing metong nga bayong sulu king yato. In Diyos, may kasan metong iya, king tao, at ing tao naman, akasan metong na in Diyos. Ing alang gamong amano, pisana na ingke kaming kainan at inalilanang biye, ingke kaming kamatayan. Tutuyang makapagmulalang niting pamisan metong ng Diyos at ng tao. Babalik ng Kristo, king tao, ing kalam ng biye alang kapupusan. Kulinita kami daring sa blangkora ng anghel karing banwa, darulit mi kekang ligaya. Dahil makiabe nantok ng babe kapuri ang keka, at ngaming kakanta, Tunay kaping banaloy pa at ikay panibataning sablang kabanalan, hulinita pagparalang pumi. Mabanalan mo sa datingayin king upayan ng Espiritu mo, baan para ke kami. Malalang kataon at daya ni ginuming Yesu Kristo. May midahong kusan loob king pamailas at kamatayan, king wana yung tinapit, pasalamat siya keka, piraso na, minyan kareng kayong disipul at nga na. Tanggapan niya iti, kayo nga at kanan niya, iting kanakong katawan, may down para kay kayo. Makayo mo naman kay Bating Apunan, ang kingwa na yung kalis, pasibayan papasalamat keka, minyan yung kalis, karayang kayong disipul at nga na. Tanggapan niya iti, kayingan minumko kaniti, ting kalis ng kanakundaya, indaya ning bayo at hanggang tipan, miibubu para kay kayo, para karing sablang tao, bangketa, may patawaran la rin kasalanan. Naptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo, mistera ng kasalpantayanan, So
ngeni galakal mi ay paing kamatayan at pangasubli ng mebye ning anak mo naran mi akeka. Ting tinapera ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain mi pasalamatan kaya kayong pepalarian mo kaming matampang. Dahil kadaharapan mo ban sumuyo keka. Kapag mabaming pagamuam, kaming asanang sulu-sulu, king katawan at daing Kristo, puna na kaming ating metong, ng Espiritu Santo. Kanakan mi ay pain sa iglesia mong makalaganap kay meto yatuban mi ganapyo kinlugod. Mening kay kaming Papa Francisco, kay kaming Arsobispo Florentino ding sa walang pari. Kanakan mula naman ni kapatid ming papainawan at mananayin sa bling miye, ay sablang may awon na biye, intangapan mo sana, king maligaya mong ngarapan, pakaluluman mo kengan. Kawan mo kengan karapat dapat ing magkamit, king biye alanganga, mangkayabin mo na Virgen Maria, ay indunin Diyos, San Jose, ding apostol, aling sablamong santo at hinupad, king malmong kaburian kay kabaning panahon, impuryan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristo ang kekanganak. King kapamilatan ng Kristo kami na at kay pang may pain, ito gagawin ng Espiritu, upurian dakat parangalan, ing manggaman, king alanganga, Tiwang mi kakapatad, manalayin tangan ngayon ikin Diyos sa ikpatangan ng karingamanong tiro na ning Ginoo. Kapos mo kami o ganong king sablang marok at maligad mong pagkalubing kapayapan ng king panahon mi. King kasopan ng kakang pakalulu parati kayang may gabos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kapang mananaya kami ning maligayang kapanaligan, king manyatan na Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo na, bigyan kay apostoling kapayapan lalakwan ko, kaya kayo yung kapayapan ko, biya ko kaya kayo, masama baligdan. Hindi ka kaming kasalanan, nung nalawen mo yung kasalpandayani, kaya kayong lesya, pamayapan may ang pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari. Manggaman, king alanganga, Amen. king kapayapan, yung ginumanatili sa kapilanman, kaya kayo. At kaya ka, antimorin. Pakitangin, may kakanmetong tamong, king kapayapan, kapayapang kekongan,
Cordero ng Diyos, na may lako king kasalanan, niya tumapala daling mayaws, king apuna na ning Cordero. Gino, eko matampang tanggap keka, dapat iyagas niya ing amano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Dapat ning espiritual apa makinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, ing atyo kaking kabanalbalalan a sakramento, kaluguran da ka, may git insablang bagi, at pagnasan ko intanggapan da ka. Dapot, paulan ning pinandit era ka atanggap kin sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka, bala mo wari at tsuka ka rin, at pakisan metong meng lubusan in sarili ko keka. Emo sanay pa intulot kapilan man, imigawani ko keka. Amen. The stars are brightly shining. It is the night of our dear
iya, intala pagligtas ning yato. Yawa na kaming kekang anak, sa lubungan ng kayasana, king kekang kairian, ananuya, mabibi at magari kambemo, manggaman king alang angga, Amen. ing misa tapo keng December 31 na. Itang bengi na. Bayo New Year. 8 o'clock ya po ning bengi. Ayan na. 8 o'clock bengi. Nakai keng New Year mismo 8 o'clock ya naman. Ning abak. Ayan na. 8-8 siya po. At kaya ba ting misa ako na kumunta ka niya? Kako. Sinabi ko mo yung tao ko ako, sibuyas. Mga lakanong onion rings din sibuyas. Order ko pa kay Burger King. Sibuyas mo. Online. Maling sibuyas, mas mura king Burger King yung sibuyas. May order kayo, sibuyas. Muling din, so katika ng tao, sibuyas, makwalta na ka. Kasi sinali kong steak, kaya eh. Bita sa dati 400. Ini 415 na itang steak sa luang ko palengke, ken. O yan. Kaya sinali kong sibuyas, 450 ya, a kilo. Ba, mga tanang, sibuyas ako. O yan, mas malya pa yung steak yung sibuyas. Kanya pindaning nights ka rin yung mga lakanong sibuyas, hada. Bibirong ko lamo. O yan na. Order kayo, ha? Ingino manatili ake kayo. At keka, anti mo rin. Mensyonana kayong Diyos sa may pahin tuto, ingig pa anak ating banal na Espiritu, Amen. kapatadig misa mi daw ni metaking kapayapan at kinlugod na ning ginutamong Yesu Kristo. Salamat kin Diyos. Masayang Pasko, kakang sabla. Tayo ay magsiyawi ng magagandang himig dahil sa Diyos ay pag-ibig na si Kristo ay silaw, may nagmamaring na sigalaw at ang bawat isa ay nagsipagandong ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay nang lumigaya ang ating bayan. Tayo magsikap upang makatan natin ang kasaganaan. Sa may bahay ang aming bati, Merry Christmas na mawalhati, ang pag-ibig na siya nangari, araw-araw at aking mas mulahin, ang salita